Buk Go̱kä ni I-caya. Ciöök kä 1. Nɛmɛ ɛ nyuuth I-caya gat Amoth, mëë cɛ nɛn kɛ kui̱ Juda kɛnɛ Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ gua̱th tëë ruëëcni U-dhi-ya kɛnɛ Yɔ-tham kɛ Ä-äth kɛnɛ Ɛ-dhi-kaya kua̱r Juda. Duer Juda. Liŋɛ lo̱o̱ pua̱a̱r kä li̱ŋni lo̱o̱ piny kɛ ɣöö ruac Kuɔth Nhial wëë i̱, Ɣän cä gaat pith kä cäkɛ rɔm, duundɛ ɣöö cikɛ ɣä luɔ̱c tɛr. Ŋäc yaŋ gua̱ndɛ kä ŋäc muul gua̱a̱th in la gua̱ndɛ jɛ a mi̱th thi̱n, duundɛ ɣöö kui̱c ji̱ I-thɛ-rɛl ɣä. Ci nɛɛkä ŋɔak ŋäc, yɛn do̱r mi gua̱n dui̱rä. Nɛy ti a̱a̱ckɛ ni dueer, gaat ti la̱a̱t jiɛɛni, dholi ti ji̱ nyuɔɔni. Cia Kuoth Nhial pa̱r wëë, cia Kuoth lo̱k, Kuoth I-thɛ-rɛl in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Cikɛ jɛ riet ni jɔkdiɛn. Ɛŋu go̱o̱ri duäc mi dɔ̱ŋɔ? Ɛŋu ciɛŋi ni kac raar ɔ? Kä wi̱cdu cɛ thia̱a̱ŋ kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛɛliw, kä bɛc lɔcdu kɛɛliw. Ɛ känɛ jɛ ni pät cio̱kädu cu mäni wi̱cdu thilɛ gua̱a̱th mi gɔaa thi̱n. Te ni tiathni kɛnɛ luluur thi̱n. Kä lo̱ny ni buɔ̱ɔ̱t ken lo̱nydiɛn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ, kä ka̱nkɛ ni yiɛn. Kä thilɛ wäl mi ca ni la̱th thi̱n. Mundu yɛ da̱k, ca wi̱i̱ku waŋ kɛ mac ni nhiamdu. Ci ji̱ tɛ̈ru mundu mac, cɛ da̱k cärkɛ wec mi ca däk ɛ ji̱ tɛ̈r. Ca Dha-yɔn gɛy, cä nikɛ do̱ŋ mi te rɛy kakä waal kɛ kui̱ kɔaŋ. Cä nikɛ dhaŋ rɔɔny mi te rɛy kakä petdä. Cätdɛ nikɛ wec mi ca go̱o̱l. Duŋ mi ken Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa kɔn pa̱l nɛy ti tɔt a tëk. Denɛ da̱k, cä nikɛ Thɔ-dɔm kiɛ denɛ da̱k, cä nikɛ Gomora. Liɛŋɛ ruac Kuɔth Nhial, loc yɛn nɛy tin ce̱tkɛ ruëëc Thɔ-dɔm. Liɛŋɛ ŋi̱i̱c Kuɔthda, loc yɛn nɛy tin ce̱tkɛ ji̱ Gomora. Ci Kuoth Nhial wee i̱, Muckun ti ŋuan ti̱ti̱ kɛ ŋuni kä ɣä. Ɣän cä ro̱ŋ kɛ muc dɛy deet rɔɔmni tin waŋkɛ, kɛnɛ thiɔl leyni tin ca la̱a̱k. Ɣän cä riɛm mucni thääni kɛnɛ dɛy rɔmni kɛ böwni go̱r. Mɔ bä yɛn ɣä ben pal ɔ? Ɛŋa ci yɛ thiec ɔ? Ɛŋu jäl yɛn rɛy kal a thil luthä? Cuɔrɛ muc ti thil luɔt nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Wälun in kurkur lo̱k i̱, Ɣän lo̱kä cäŋ ti̱mä tëth pa̱thdun, kä lo̱kä tiɛm ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Kɛ duɔli matädun tin kɔ̱ŋ ɣän ca duɔlikun tin la̱tɛ jiäk thi̱n dee luäŋ kɛ ruɔ̱t. Lo̱k tiɛɛcdä tiɛm tëth pa̱thdun kɛnɛ ni̱n ti̱mädun tin kɔ̱ŋ. Ci kɛn a riɛk kä ɣä. Ɣän cä cuuc kɛ ruɔ̱tdiɛn. Mi wä yɛn tetkun wä ta̱a̱r nhial kɛ pal, ɣän ca yɛ bi liɛc. Ɛ cäŋ bia pal nikä te nyin ŋuan, ɣän ca yɛ bi liŋ kɛ ɣöö ci tetkun thia̱a̱ŋ kɛ riɛm. Lakɛ rɔ̱ kä jiäk, wuɔcɛ jiäk tin la̱tdɛ waŋdä. Pa̱lɛ lät kä te jiɛ. Ŋi̱i̱cni rɔ kɛ lätni kä mi gɔaa go̱o̱rni thuɔ̱k. Kä luäk ram in ciaŋkɛ a jiäk, kä gaŋ rɛɛt. Käm ni ciek jɔk kä cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Göör Kuɔth Nhial kɛ luäk nɛɛnikɛ. Cu Kuoth Nhial wee i̱, Ber ruacnɛ kɛ kui̱ kä ti̱ti̱. Cäŋɛ ni mɔ tith dueerku ce̱tnikɛ riɛmɔ, bikɛ buay ce̱tnikɛ cak. Kä cäŋ tithkɛ ce̱tnikɛ to̱c, bikɛ buay ce̱tnikɛ ken. Mi dëërɛ luɔ̱th ni ɣä, bia gɔɔy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cam, duundɛ ɣöö mi wä yɛn luthdä wä lo̱k, ɛ bi kac ni yɛn raar kä ɣä, ba yɛ näk ko̱o̱r. Ruac ni ɣän Kuoth Nhial. Duäc kɛnɛ ka̱n. Jɛ-ru-tha-lɛm wec ëë la ŋa̱thɛ, jɛn ci ce̱tnikɛ leerɛ, mëë la cieŋ kɛ thuɔ̱k kä la te ni cuŋ rɛydɛ, ɛn täämɛ te ni luɔ̱ɔ̱c naath thi̱n. Jɛ-ru-tha-lɛm ci ce̱tnikɛ thuäc ciɛk kä min bo̱r, ci ce̱tnikɛ kɔaŋ mi ca liɔm kɛ pi̱w. Ruëëcku cikɛ kac raar, kä kɛ buɔ̱n kuëli. Kɛn diaal nhɔakɛ ni kök, kä go̱o̱rkɛ ni muc. Ci kɛn rɛɛt käm cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, kä ci luk ciek jɔkä cup nhiamdiɛn. Kɛ kui̱ ɛmɔ cu Kuäär ni Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa, min leny buɔ̱mdɛ ti diaal, ni Kuoth I-thɛ-rɛl wee i̱, Ɣä bä ŋɛɛnydä wuɔ̱c ji̱ tɛ̈rä, kä bä rɔ col kä ji̱ gaakdä. Ɣän bä rɔ luɔ̱c ji̱, bä ji̱ lɛy ce̱tnikɛ la dit mi lɛ̈ɛ̈ckɛ. Bä jiäkku diaal woc, bä ji̱ luɔ̱ɔ̱c ruëëcku ce̱tnikɛ ni̱n tëë nhiam, kä bä ji̱ luɔ̱ɔ̱c nɛy tin la luëk kä ji̱ ce̱tnikɛ ni̱n tëë kɔn. Kɛ kɔrɛ ba ji̱ cɔl i̱ wec cuŋni, wec mi tekɛ ŋa̱th. Ba Jɛ-ru-tha-lɛm luɛl kɛ lätni thuɔ̱ɔ̱ni, kä ba ji̱kɛ tin ci lony kä Kuoth pälikä kɛ kui̱ cuŋni, duundɛ ɣöö ba nɛy tin ci loc jɔk kɛnɛ nɛy tin ji̱ dueeri däk kɛɛl, kä ba nɛy tin ca Kuoth Nhial lo̱k thuk bi poc kɛ pal lo̱k kɛ kuth thäri jiɛɛn, kä bi tekɛ buar kɛ kui̱ ka̱a̱ni tin la pali kuth guäcni thi̱n, kä bi ce̱tnikɛ thep mi ci ji̱thkɛ rɔɔl, kä bi ce̱tnikɛ ka mi thil pi̱w. Bi ram in bum ni jɛn muun ce̱tnikɛ kom jiaath mi ci kööt, kä bi lätkɛ ce̱tnikɛ tɛ̈ɛ̈ny maay. Jɛn kɛnɛ lätkɛ bikɛ waŋ kɛɛl, kä thilɛ ram mi bi mac yieny.